Kedam tang pai ni phai kriner ke parni anerlo por phai kresia por taralangso ai bialong karbianglong arlo khaing ko rapliatum che tongpen chingwai chingsai patepsi non ke wangji pai ni phai ing ko re siar ni sarsing teron mate langkung habe town hall along Hill People's Cultural Forum atumpen karbianglong apharman monsam ke wan piatum aphan manpeng pen karcho amei ke dengji aphan chisik chedang pon Lason se karbianglong apharman monsam ke wanatum aphan Hill People's Cultural Forum pen karcho ponji aphan kachisika tengke MP MLA EM MEC Padmasri anong ekelong rongbong terang dhaneswar ingti lapen Peace Accord mate monsam alam donalong kache tokdona bangphu bangphi karbi dimasa kukia song atum hongke wang tang ke do anatum aphan tami archo ponpo monsam ki thirklong lapen kaching thora sai mo ning isivet kido thega phan pu mathasi kapreka khai pen sitami dora pet lo nang pu akemang pen kedam tang suri hinira kreke thom aningkan matijong ni phai krep phor ni khai ingkora pliatum chelangsi karbianglong arlo HPCF asong amahang patheklo lapen suri hinira kretrok aningkan sitami HPCF pen karbianglong arlo kedo an tribes community atum pen cultural exchange daimekta denglo Karbianglong arlo karbiatum kisung ahut bangakai atum nang langdun prong lapen bangakai kisung ahut karbiakai atum ta langdun prong abangki chokchi kaike cherap seroi akinang sotpu kamatha lapen bidi sore sitami chithan pon bomlong poputa laichaning lengpen ningje pon laso agenda ke wangpo karbianglong akisung ko pipima laso akisung ko pipima pulote lake ilitum chithan chimum pensi ilitum labangke iprang goso si kemponima bangke lage chingbai pon bombo Tela Hills Cultural Forum no non masuk komenti benno 2013 15 December kuman madakai itu laga songkang ladake non ana bangke karbi kuki rengma karbi dimasa rengma kuki asamis tiwa garo boro khasi mantai mar chakma mech kasari sakachep adivasi gurkha jointia miju nongthung kharwang manipuri meite bengali bhojpuri marwari lapen thengal kosari pinyana chitong mga 24 tribes anang lilo tribes and communities anang lilo Nonapora hud hele ke ora song do an sitami hong nang bar pen monsam kar I ajoini ingsam jin ahong plamalong ke do thegapot HPCF pen choro pajir pon Lasonapora hud sarkar ke japon ke misen theklong si central sarkar state sarkar pen doctor anong e sitami ilitung kaching honnai karbianglong autonomous council PEM Dr. Tuliram Ronghang aphan doctorate a degree ki pip ke pajir thegapot sarkar aphan ningkang sam chepaklang pon Lapen Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan tami labang sonong e kachepalong dun thek apot chorolo non ke wangji pai ni phai ingko raisia ni HPCF pen manpeng pen alang li phan sitami archo ponji alang li joini si Karbianglong alo monsam lapen lo ke charli atomon misen pajap long lo pusi pherangke amai long KSA abidisar laichaning lengpen pachini pon non pini bangke karbianglong along por hudlo plotang te dak arlo song amen pen isia song surrender lote isia song klang rok titi UPDS surrender for that pen stami kenelep doko lapen KPLT do doko sita non batai bangke doana song tumta ladak ministry long kiwang et lake Hills People Cultural Forum ahin pen nilitum welcome lo lapen lasona por husi government ahin penta ilitum dak government ahin akijapon Dr. Tuliram Ronghang alangli title ka chelong lake alangli peace lapen education apu thakpen lasi ingsam jin pen alangli award kelong apu thaksi nilitum 21 tarik August la 2022 bangke dak searching teron langkung habi auditorium hall arlo laso hall arlo bangke nilitum alangli tumpan peace kiwang tumpan an karcho ponji Karbianglong Autonomous Council along a chief CM Dr. Tuliram Ronghang pen chenglok MP MLAs lapen EM MSC lapendak potmosari ke lobang phu ladak rongbong terang sar donation tisar lapen ji ala signatory long outfit organization atum signatory peace kiwang atum panan Karbia group Dimasa group lapen Pukia group ladak kiwang tangdo News Text Report Karbianglong Live